จากการเป็น King of YouTube ที่มีคนติดตามมากขนาดหลายคนคิดว่าไม่มีใครแซงเขาได้สู่แคมเปญซับให้ PewDiePie สู้กับ Channel T Series มันมาถึงวันนี้ได้ยังไงวันสิ้นสุดของ PewDiePie สิ้นยุคของยุคทองของ YouTube ผมโตมากับ Channel ที่มีความแท้จริงใจในช่วงเวลาที่ความริเริ่มและความเป็นนักแสดงคือคอนเทนต์ไม่ใช่คลิกเบสหลอกให้คนคลิกเพื่อโชว์การโปรยเงินใส่คนยากจนหรือการผลาญเงินยังไงให้ไวที่สุดเมื่อมาถึงจุดหนึ่งไรอันฮิกตระหนักได้ว่ามันมีเพียง2ทาง But it has to be something I really care about, which is why I'm not producing YouTube videos, because there's nothing that I really feel like, oh, this is going to be different if I do it. If you do it for a while, you kind of get to the same place, I think, because you can't do that kind of schedule and routinely pay people if you're not constantly producing, because you can't afford to do it. So.You'd have to enjoy doing every process, and I don't enjoy doing all of it. หลังจากที่ T Series แทง PewDiePie มันคือจุดนั้นที่เขาตระหนักได้ถึง2ทางที่เขาต้องเลือกเช่นกัน Well, I said this a couple months ago. I already consider myself retired. I know I meme like subbing and all that, but I'm not playing the YouTube game like I used to do. I'm just doing it for fun. He's kind of just like not trying super hard. I mean, I still enjoy the videos, but they're, you know, like he's pretty checked out. He also doesn't give a I'd like to make more serious videos. I've been doing a lot of just reacting stuff lately. But even though people say they like them, they don't generally do well. So if it was all I did, it wouldn't really work. มันมีจุดหนึ่งที่ผมต้องเลือกเช่นกันเมื่อ10 ปีที่แล้วผมได้เริ่มสร้าง Channel กับเพื่อนของผมมันมาถึงจุดหนึ่งที่เราต้องเลือกทางเดินของ Channel แต่ตอนนั้นเกม ROV ดังการทำคอนเทนต์ตามเทรนด์มันเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อ YouTube เลือกโปรโมทวิดีโอของคุณคนนะครับอ๋อเยอะคุณลืมเปิดไมค์คุยเยอะแต่กับผมแล้วผมแค่อยากทำวิดีโอที่อีกกี่ปีข้างหน้าก็จะมีคนกลับมาดู10 ปีที่ผ่านมาผมผ่านอะไรมามากมายตลอดเวลาที่ผ่านมาผมเฝ้าดูวิดีโอเก่าๆของผมและสุดท้ายวิดีโอเหล่านั้นกลับกลายเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ผมกลับมาทำ YouTube อีกครั้งผมขอใช้โอกาสนี้ตอบคอมเมนต์นี้สิ่งที่ผมตั้งใจจะสื่อตอนทำซีรีส์ No Man's Sky คือเอพิโซด 1หาความฝันของคุณให้พบและพัฒนาตัวเองเพื่อตามความฝันนั้นซูเปอร์บันนี่ฮอปบอกว่าการสำรวจอวกาศของเขามันกลายเป็นเพียงแค่อวกาศที่น่าเบื่อความเป็นมนุษย์ของเขานั้นค่อยๆหายไปเพียงเพราะจะเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลโดยไม่มีความรู้สึกอะไรปริภูมิเวลาและทรัพยากรอะไรมันไม่มีความหมายอะไรในท้ายที่สุดเขาพูดว่าเขามีเหตุผลที่จะต้องแคร์จักรวาลนี้น้อยลงเรื่อยๆแค่ความอัศจรรย์ของชีวิตน้อยลงเรื่อยๆแค่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาลน้อยลงเรื่อยๆแค่อาทิตย์ตกและทิวทัศน์ซีเนเรียน้อยลงจนกระทั่งทุกอย่างมันเหมือนกลายเป็นแค่ตัวเลขในขณะที่เขากำลังเดินทางไปถึงจุดหมายเขาพบว่าตัวเองหยุดข้างทางเพียงแค่เติมน้ำมันเท่านั้นน่าสงสัยว่ามันตั้งใจให้เป็นแบบนี้เหรอผมเป็นแรงใจและหนุนใจให้ทุกคนค้นหาจุดหมายในชีวิตของพวกคุณให้พบเอพิโซด 2เพราะไม่เช่นนั้นชีวิตจะเพียงเคลื่อนผ่านหน้าคุณไปหรือแม้แต่ดวงดาวที่มันดูงดงามน่าสนใจคุณจะไปเสียเวลากับมันทำไมทรัพยากรหายากอะไรคุณจะไปเสียเวลากับมันทำไมจริงๆแล้วมันไม่มีจุดหมายอะไรไม่มีเหตุผลที่จะต้องออกเดินทางไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำอะไรเลยจูงใจให้มันเป็นแบบนี้หรอใช่มันเปิดตัวได้อย่างล้มเหลวที่สุดมันเป็นการล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดระบบพังๆแย่ๆความไร้จุดหมายอะไรทั้งหมดของเกมมันคือชีวิตจริงนะมันเป็นการประชดแดกดันชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราได้อย่างตรงซะจนน่าใจหายเคยทึ่งและตื่นเต้นกับทุกสิ่งที่โลกนี้มีเสนอให้เรานะแต่เมื่อเราโตขึ้นมีความรู้มากขึ้นมีข้อมูลมากขึ้นมันทำให้เราใส่ใจความงดงามนั้นน้อยลงไปหรือเปล่านะเรามัวคิดถึงแต่เรื่องชีวิตการงานที่แสนจะมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากเกินไปหรือเปล่านะเราแสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดน้อยไปหรือเปล่านะเรามีฝันเรามีจุดหมายเราไต่เต้าว่าความเป็นหนึ่งเพื่อเราจะมั่งคั่งและเป็นสุขเราต้องการความมั่งคั่งเพื่อที่จะมั่งคั่งมากขึ้นหรือเปล่าเอพิโซด 3แต่อย่าเพียงหมกมุ่นกับความฝันนั้นเพราะเรามีหน้าที่อื่นในชีวิตด้วยและเวลาที่พวกเรามีบนโลกนี้มันจำกัด I can do a limited number of videos less than I used to be able to do. I can work less than I used to be able to do. I can play less than I used to be able to do. So let's make sure that time counts for something.
And a lot of it is also, you assume at this age you've got, well, I've got 50, 60 years with the family. What if you didn't? Well, you don't know how long you've got. So, made me want to try and be a better dad. There's no doubt about that. I wanted to connect more with my stepson than I have, and I've been doing that. I wanted to connect more with my wife, make sure that we get a good, we get a good run out of it. Sometimes there might be something outside of my control that, maybe fighting isn't enough. Maybe that's just not enough to keep going. But if that's the case, then you've got to make sure that you spend the time you've got in the best way you can. ร่างกายของเรามันช่างเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์นะ สมองของเรา มือของเรา หัวใจของเรา มันคงเป็นข้อเสียของความวิเศษของร่างกายเราที่เราถูกหลอกให้เชื่อว่าเราเป็นอมตะ ว่าเม็ดเลือดเล็กๆของเรานั้นยังคงจะขนออกซิเจนอยู่เป็นนิรันดร์ ว่าอวัยวะที่แสนบอบบางของเราจะไม่ล้มเหลวเอพิโซด4เพราะงั้นสุดท้ายแล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปถึงหรอกความฝัน สิ่งสำคัญคือการเดินทางและสิ่งที่คุณทิ้งไว้หลังจากที่คุณสิ้นลมหายใจแล้วคุณคือคนที่ต้องสานมันต่อแต่ก่อนที่คุณจะเริ่มทำเช่นนั้นผมว่าคงไม่มีอะไรเหมาะไปกว่านี้อีกแล้วที่ผมจะปิดท้ายซีรีส์เนื้อเรื่องทั้งหมดของ No Man's Sky ด้วยการวิจารณ์ของ Total Biscuit อัจฉริยะที่ต่อสู้เพื่อพวกเรากระทั่งบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตเขา But despite all of that, despite the battleground that currently exists surrounding this game, I hope that the message that people can take away from it is please temper your expectations. When a game offers vague promises, ask for specifics. When a game promises the universe, assume that it won't be able to fulfill that promise. When a website can't shut up about a game that's years away from release, treat it with fair and reasonable skepticism. The expectations surrounding No Man's Sky were impossible to fulfill. The ideas behind No Man's Sky were certainly brave, but obviously outside of the skill set and resources of a small indie development studio whose previous projects involved fun but nonetheless limited spiritual successors to Excitebike. These are developers that enthusiastically, bravely, but perhaps foolishly seem to have bit off more than they can chew and promised more than they could actually deliver. These are perhaps developers that got lost within their own development bubble, that started drinking their own Kool-Aid. Nothing necessarily wrong with that, but perhaps the developers themselves lost perspective as much as we did when it came to this game. And to a great extent, their passion is admirable, and to some extent, the passion of those that followed them is too. It was great to see positivity and hope regarding a game like this, and yet, unfortunately, that turned to anger and bitter disappointment after the release of the title. So perhaps it wasn't such a good idea in the first place. Ultimately, the developers are at fault for delivering a subpar experience, and you won't be able to change that. Hopefully, later down the line, No Man's Sky ends up realizing some of those fantastic visions that we saw in the trailer of 2013. Hopefully it's able to fulfill, with future content updates, more expectations than it already has. But for me, No Man's Sky will, for a long time, represent the largest case of an utter abandonment of common sense and skepticism from a large portion of the gaming community in favor of No Man's Pie in the Sky.